Prezidente CNE husu ba dirijente partidu polítiku sira atu evita hala'o konsolidasaun ho modelu kampaña. Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun, José Agostinho Belo, hato'o rekomendasaun ne'e relasiona ho partidu polítiku balun ne'ebé kada fim de semana sempre halo konsolidasaun iha munisípiu sira ho modelu mini kampaña. Tuir nia, entre kampaña ho konsolidasaun ne'e iha diferente, tanba partidu polítiku sira halo kampaña iha tempu eleisaun durante loron 30 nia laran, liga ho kompromisu programa ne'ebé hato'o ba eleitór sira. Enkuantu konsolidasaun ne'e hala'o antes, molok tama ba eleisaun, hodi reestrutura sira-nia estrutura iha baze. Aleinde ne'e, CNE mós observa, durante ne'e partidu polítiku balun halo konsolidasaun, maibé organiza masa husi munisípiu ba munisípiu seluk. Maibé CNE la halo buat ida, tanba lei la fó dalan espesifikamente atu halo atuasaun ba partidu refere, maibé moralmente husu partidu polítiku sira atu dixiplina. Husu mós ba dirijente partidu polítiku sira atu evita halo konsolidasaun ho modelu kampaña. No CNE sei halo karta ba parpol sira atu dixiplina, hatudu komportamentu ne'ebé di'ak, no tenke halo distinsaun ne'ebé di'ak, bainhira hala'o atividade hirak-ne'e, kumpre lei ne'ebé estabelese ona. Entaun, hatene katak ita iha buat rua ne'ebé diferente. Ida naran konsolidasaun, ida naran kampaña. Kampaña ne'e, kuandu tempu eleisaun, iha 30 dias para sira halo sira-nia kampaña. Iha programa sira ne'ebé hato'o, sira hato'o ba eleitór sira. Agora, konsolidasaun ne'e la iha to'o eleisaun. Sira bele halo beibeik, oinsá para atu bele konsolida, reestrutura fali sira-nia estrutura. Sira bele troka fali pozisaun balu. Tanba ne'e mak sira tenke hatene katak konsolidasaun ba hato'o de'it buat sira-ne'e ligadu ho sira-nia estrutura iha nivel munisípiu, oinsá para atu komportamentu foun, prosesu ne'ebé la'o, sira la halo kampaña. Tanba ne'e mak, kuandu sira halo liu, perturba mós para ba orden públiku, entaun polísia mós tenke apoiu para atu hola medidas, la kompete de'it ba órgaun eleitorál. Ita tenke ordena di'ak para sira tenke halo sira-nia atividade ba loos, sede iha fatin ne'ebé sira konsentra ba. Maibé ita haree dehan katak realidade, partidu boot sira tanba militante barak, militante barak, labele iha outro fatin ida, de vez em quando sira ba bá, tanba ne'e mak ba dirijente sira katak dixiplina an ba. Ami mós sei hakerek karta ba sira para atu respeita lei. Só ita respeita lei mak ita bele halo eleisaun ne'e, iha la'o tuir regras, ne'e. Komportamentu ita-nia la di'ak, di'ak baik, de vez em quando ita-nia mós ema bele sansaun sosiál, to'o tempu ida ema bele la hili ita tanba ita-nia komportamentu. Ami husu ba dirijente partidu sira para evita buat sira ne'ebé konsolidasaun, buat ne'ebé kampaña, tenke halo distinsaun ne'ebé. Prezidente. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.